Dagiti Proverbio, Kapitulo 11. Kagura ti Apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan. Pagragsakan nakit di ti umno a pagtimbangan. Dandanin ti panakaibabain dagiti natangsit. Nasaysaya at tagpakumbaba. No naimbag ka a tao, maidalan ka, babaan iti kinataknang mo. Madadaal dagiti saan na mapagtalkan, babaan iti bukod da a kinakillo. Iti aldaw a sumango ka ken patay, awan ti maitulong ken ka ti kinabaknang mo, ngem ti kinalinteg ti mangispal iti biag mo. Ti kinataknang, panamayan na ti biag ti nalinteg a tao, ngem matnag ti managtakdakas iti mismo a kinadakas na. Ti kinalinteg ti mangispal iti nataknang a tao, ngem ti saan na mapagtalkan, maipalabog iti bukod na a kinaagom. Numatay ti dakas a tao, matay metten tinamnama na. Awan serserbi ti panangnamnama iti kinabaknang. No nalintag ka, masalakniban ka iti riribok. Nga magdisuor ti riribok iti dakas sa tao. Mabali na madadaal ka iti sao dagiti awan Diyos na. Nga maispal ka, babaan iti kinasirib dagiti nalintag. Agragsak ti syudad no rumangay dagiti nataknang at tao. Ket agdiri iti ragsak numatay dagiti managdakdakas. Agbalina na indaklan ti syudad no bendisyonan ti nalintag a tao. Ngem madadaol ti syudad gapo kadagiti sao dagiti managdakdakas. Kinamaag ti panangumsi iti pada matao. Ngem no adda pa nakaawat mo, kayat mo ti agulimag. Di mo mabalin nga italek ti maysa a palimod iti mannanao. Ngem mabalin mo ti agtalag iti mapagtalkan a tao. Matnag ti maysa a nasyon no awan ti mangidalan. Natalged no adu dagiti mammagbaga. No ikari mabayadan ti utang ti maysa ganggan naet, agbabawi kanto. Awan ti pakan-anuam no di ka makibiyang. Mararaem ti naasi a babae, ngem maibabain ti babae asaan a natakneng. Awan matgedan ti nasadot, ngem bumaknang tinagagad. Pagimbagam metlaeng no naasi ka, tano naranggas ka, si kamet lati agsagaba. Awan magangganap dagiti managdakdakas, ngem no agaramid ka iti naimbag, awan dua-dua a magunggunaan ka. Agbiag ti tao a narigat nga agaramid iti naimbag, ngem matay ti tao a mangipapilit nga agaramid iti dakas. Kagura ti Apo dagiti dakas ti panunot na, ngem kay ayo na dagiti agaramid iti nasayaat. Namnamaem a madusa dagiti dakas sa tattao, ngem maispal dagiti nalinteg. Ti kinipintas ti babae nga awan nakem na, mayarig iti balitok asingsing iti subsub ti baboy. Kanayo na naimbag ti pagbanagan ti tarigagay dagiti nalinteg. Numagunod ti managdakdakas ti kayat na, makapungtot ti tunggal maysa. Adda tattao a managparabor ngem bumaknang dalatta. Adda dagiti kirmet ngem adda a pumanglawda. No managparabor ka, rumangay ka. Tulungam ti pada matao ket tulungan na kamet. Ilunod dagiti tattao ti agtagtagilako a mangilemmeng iti bagas. Ngem dayawen da ti mangirwar iti daytoy tapno ilako na. Mararaem ka no naimbag dagiti panggep mo. Ngem no agsapsapol ka iti riribok, awan dua-dua a masarakam. Kasla bulbulong iti kalgaw amat nagdagiti tattao nga agtalek iti sanikwada. Ngem rumangpaya dagiti nalinteg, akasla bulbulong iti tudtudo. Ti tao a mangyeg iti riribok iti pamilyana, awan to ti apiten na iti kamaudyan na. Dagiti maag, adipon tulatta dagiti masirib. Biag ti ited ti kinalinteg, ngem babaan iti kinaranggas, maikat ti biag. Magunggunaan ti naimbag a tao ditoy daga. Ngarod, awan dua-dua a madusa dagiti managdakdakas ken managbasol.